Ju ju bekkunore patturu turu. Mo nangan olode Jyoti Bikash Chakma. Bortomane mui president agong Central Young Chakma Association-or. Te ecche mui ei video bo loi amar Changma bab-bei ma-bonuno idu diyegor hoda, hobor dibatte, information dibatte mui elung ei video loi. Especially Mizoramor hona hona gona gona agi ami Changma jat bei, tarare hoboran dibatte ecchong. Te hoboran olode je igili July 2 tarik aro 3 tarigot je ami Joint NGO Chongtei nange je ekkan agitation gora oye, di din song. Te se poredi ekdin rest gocche. Te iyot do suni robibar soli jar ecche robibar. Te se poidene hiju ekka update dibatte hittei more nanan manye phone gotton, phone gurinei guri tara hobor pebar san. Te sei loge hoito ek dagi aro mislead gora hadon, misinform gora hadon. Tarare dole dale information diye no or karone ba nanan dhoronor political color-ot dibar sadon. Sette mui ei video bo loi hiju update dibatte loge aro genuine information an dibatte bekkuno idu ecchong. Te jai hok, video bo suru no otte mui prothomot akke mui je di din song je ami agitation an gocchei 2 tarik aro 3 tarigot, especially sot amar olode school ani je shutdown gocche di dinotte temporary guri. Se iyot jidukkoi parents elak, guardian elak, school authority elak, aro satro satri elak, sigon sigon satro hoite college-o satro, tarare mui ektal YCA torobottun, mor bektigoto torobottun hojpana aro patturu turu, karon amale ektal je cooperate gocchon, cooperate bolte tara ami je tarare hoyei ama hoda je tara mani sollon, sette mor sido murottun ektal hojpana gojobar sang. Loge aro Joint NGO torobottun-o mui ei hoboran dibar sang, ami bari huji tara ugure, gratitude ami janebar ser. Karon tara judi amare cooperate no gottak, hoito onyo nanan kisu jamelayo udi thei palun, udilun. Te sette mui tara idu ektal patturu turu. Te second dinot do ami dole bujei dei, amar guardian-uno idu, parents-uno idu, ami je dibe din ami je gurir agitation, especially school-ani ekke docche di ai. Even ami hobor pei, satro-unor hamper oi pare. Sette bhul no bujibatte jai hok je ki, je odo sat, karon ekkan ami common cause-otte ami je fight guribatte ser dibe din amare je cooperate gocchon, ektal huji. Te jai hok, sei loge aro mui hiju ekka information dibar sang bek public-uno idu. Information-an olode ei je agitation-an je soler, ajol root cause-an hi, huttun suru oye, hi karone gora or? Ete nanan manye nanan bazare nogore hoi hoi beradonde olode politicalize bile oyon NGO gune, politicalize oi ai, mane ini bortoman sorkaro against-e ba bortoman je sorkarot buji age je party boi, political party bo ta against-e nahi bile propaganda soler. Iyen mui badi guri bujebar sembe, ei agitation-an bana ikko NGO no gorer. Ei agitation-an olode 11 bo NGO gottonde, independent NGO, ja tobe te NGO. 11 bo NGO agon. Amar sedok hole amar Chakma society-bottun bana tinno NGO agede. MCSU, Mohila Samiti, YCA. Whereas aro bagi je atto NGO agon, igun olode Mizo society. Amar Mizo jat bhei unor. Te sette sen badi guri ekka bujibar mui mane buji dibar sembe public-kune idu sanyen noi. Iben ole je decision lor, iyen ole ekka collective decision. Iyen hono gai gai Jyoti Bikash-e decision no lor, gai gai YCA no lor, gai gai jar je ekkan mane independent NGO hongor, se leader-une no lodon, ami collective decision lor. Te jai hok, anyway, mui root cause-an ekka hobar sang. Root cause-an suru oyede olode je press release diye oye, je di kakku do je jigune kakku lega pora paron, tara do je hobor peyon mui mone gorong. Tobuyo je ekka for reminder ijebe ba information ijebe mui ekka hoi dong. Gelode May mas 19 tarik hoite 23 tarik song je mane somogro andare foundation stage helper, aro PM Shri andare music instructor, Hindi instructor, aro sports instructor na hi hon, 97 an sagori nile, 97 an. Seni sei sagori nilonat olode ektal irregularities elo. Irregularities hejanyen, sot suguli oyede ai, ama hodadi ole. Jegune deserve goron ba genuine merit basis-e lo no oide. Irregularities elode, karon sot political dabab elo, pressure elo, sen amar ekdom mane motamoti bek proof age. Te sen dol nei oi. Te sanyen guri do ei jabot do soli ejer CADC. Te bap-bei ma-bon lok, iyen ami hobar sette olode ami nije hoi system-an budilibar. Te system-an jokke ami budilibar ser NGO gune. Ejo ama loge tumi bol dugi. Gai gai NGO gune gure no ebar, jedokkon song tomar support cooperation no ebo. Te sette sot irregularities elo karone, se loge aro ekka bujei dong. Dangubi Juni nangan hitte ecche. Dangubi Juni olode je Kamalanagar Samagra office age, sot te ikko staff guri age. Tare staff guri mane attach guri, attach gora oye. Te sei interview board-ot tare ekko member secretary ijebe raga oye, mane ijebe je member ai, tayo interviewer ai, mane interview lodo. Te sot do je ekkan press release-or maddhome dekko obol, Dangu Santosh gurinei te olode chairman elo se interview board-ot. Dangubi Juni olode member secretary elo, te Rajendra Tongsingha olode te ekko member elo. Ijebe tinjone tara interview loyon. Te hi oye, beginning-ot je 97 sagori je interview lo oye, jadoge te lo oye, free and fair guri oye. Bekkan mane as it is guri jinguri mane procedure follow gora pore singuri oye. Compile guribar puro somoy ecche. Sebeden hi olo? Ekkan recommended list ZPM party-r president-ottun, CD ZPM party-r president torobottun recommended list pada olode Dangubi Juni-yo, te do mile manuj, ekka teyo mile, ama somajot ole milegun je odo sat, tara maje moddhe ekka tara mindset-ani, mui tarare weak no hongor, undermine no gorongor, ekka sensitive guri lon. Te tare forward gocche CD ZPM president-e, ibini, ibiniyo hamakkai tumi borei di hobade ye. Igune pa puribo de sagori. 100 by 100. Ijebe 97 an mark gocche elo. Ijebe bekkani pa pore de ai. Judi no pele, something may happen to you. Se dhoronor ekkan hoda elo. Sen Juniyo clarify guri paribo anytime, Dangubi Juni. Te sen hi ologoi? Te Juni olode ekko, judiyo BRC staff oleyo, Samagra Office-ot staff oleyo, teyo ekko NGO leader. Chakma Mohila Somitir ekko leader ijebe president age bortoman. Te jehetu teyo illegal jinisano ugure fight gore, je somajor niyai noi, seno ugure te voice raise gore. Haje obossoi se iyegan pana poredi tar monano ekkan iye ecche. Ede hujok pojak. Monot ekkan judo guri tar sinde dhara ecche, hamere docche. Haron no golleyo bajer, golleyo bajer. No golle je hono ekkan oi pare tar, se 100% judi select no ole, recommended list-an, jen CD ZPM-o president-oi diye tare, pade WhatsApp maddhome. Indi golleyo ekkan je, te je jinissan ugure, injustice-o ugure fight gore, seno no tar. Te tar hoda olode badi guri, ta uttoran diye dede olode, mui mark dileyo bile mui rage parim be sen hoda noi, karon mo bare aro dijon agon. Ar bile mui mak no dine bile mui ikko manjore bile jore fele di parim, seno noi, karon mo bara dijon agonde. Tino jono mak tally gurinei guri jibe mane je candidate-une ek highest mark pebak, siguniyo thegon. Ta mui ajar ikko manjore mui fele dibar sang. Ugune jodi tara ektal ektal mark don de oi, sibe honodin juri no jebo. Ar mui ajar ikkore mui select guribar sange oi ektal mark dileyo, o dijone jodi tara hom mark dile je honodin no thigibo mui. Sette mui gai gai hissu nai. Ta senguriyo mane ekkan mane bahana, iye, bahana don no hom. Tar ekkan pot suk pede ai, haron te injustice ano ugure te fight gore jehetu direct lo iye guri no pare. Te bad bagi je muiyo sittut no sumim boi, SSA office-o administration tara hingiri sole, sen tara hobor pan. Te thik oi oi, othoso whereas goda already interview process almost thum ere dokken bana compilation an bagi elode. Se last moment-ot aro hi hoide, tally sheet, ei sheet bodola porette dokken oye goi di ai, haron sen thega porette bo manuj. Te sejendi goda result olo, thik oi, iyen mane jana gelode, hobor pa gelode olode je recommended list diye oye, sidi ZPM president-e Junire WhatsApp maddhome jen recommended list padeye, sottun almost 70% e je thekkon. Tar mane bagi 25 to 30% e no thegon de ai. Hoito sigun merit basis-e yo select oyon de ai. Te ikkunu hodagan ejette ole 25 hoite 30% e je no jininei, no thiginei, so still Juni ugure bejar elak. Te singiri Junire transfer Samagra office-ottun Borkologot. Te sen ami transfer-o duri pari, repatriate order-o hoi pari. Hitte Juni first sagori peyede olode je Borkologot UPS, Borkolok Upper Primary School-ot peye. Sottun uju guri hobar sele Samagra office-ot tare attach gocchonde. Kintu jodio te UPST oleyo Samagra office-an doi tare ecche baluk bojor mane sen te atgat guri ejer. Samagra office-ot tar career-an sodot je te der, ta dole hobor pai. Kintu se jagat hotat gurinei tare Borkologot ta parent post hon di ai, repatriate gocchon. Te ekku ami sale dole bhabi se bab-bei ma-bon lok. Iben hi olo? Iben ami hotte public-kune hodonne ekjone transfer oine ettoman hi mane hula balu. Edokke hoi soi. Ar nanan manyeyo do on, asokka do hoi soi noi. Oi hoda. Kintu bab-bei ma-bon lok ekka guri tumi babi so, fact-an huni to hundi jeye. Ek olode je Samagra under-e je May majot recruitment roi, sen confirm irregularities elo, karon recommended list mujunge o hocche, oi 100% noi di ai, hoito Juni te sot ekka role play no gore de obode ai, 100% select ona iye. Assume gora jai di ai. Te ikkunu ek olode sot irregularities elo, dui olode tare je transfer an gora oye, iben hissu noi, oi 100% select no gorana karoneyo ta against-e action loi oye. Te sette bab-bei ma-bon lok, ami iyen mui mone gorim, ami je bujilong, reason an hi. Te judi ami judi justice anore judi serve guribar sedi oi, se jagat judi ami aro ulta guri punishment hedi oi, te sale amar hi gorana dorkar? Te sette amar agitation an suru otte olode, demand an olode, ek olode ei je recruitment oye, recent recruitment oye, jiyot je irregularities elo, sette seni nuo gurinei aro advertise dinei di, Mizoram sorkare nuo guri advertisement dinei di, aro nuo guri interview loduk lage doctor. Sen ekkan demand amar. Ta dui olode je Junire mane political motive hoi ba te je justice anore serve gocche, Injustice ugure je mane against-e ta je roye, seno karone tara je political transfer gora oye ba repatriate gora oye, senore jadi madi remove gora ok. Ei iyen ole amar demand an 11 bo NGO. Te iyen ekkan aro mui for information of all, iyen amar dole jana suno age, amar Aizawl song ekku mane ecche je ama loge je YMA agon, MZP agon, YLA agon, MSU agon, nanan agon do, Phang jila pol hoite. Te Aizawl song mane ekku hobor pajatte ajole ei je recruitment oye, ei Samagro under-e jagai jagai irregularities dega oye. Ekku MZP headquarter-eyo, general headquarter-eyo, tarayo iyen ektal guri bijiredon. Mizoramot hon hon jaga jaga sani mane hi hoide irregularities gora oye, ei ejanyen mane Samagro sagori dede. Te sette iyen nuo jinis noi, hoda olode Dangubi Juni injustice ano against-e roye karone tara sani gora oye. Sette amar demand olode lage dokto jadi madi ibini cancel gurinei guri ei je sagorini diye oye aro nuo guri fresh guri advertisement dinei di nuo guri interview loinei loi free and fair gurinei mane dedok. Jigune deserve goron sigune padok. Dui olode Dangubi Junire je politically transfer gora oye, tara sen ferot gotto. Te jai hok, sei loge hoito video bo lamba or. Aro bap-bei ma-bon lok, mui ekkan hobar sang, ei je agitation an gurir, ami je protest an gurir, iyen hono ekko particular political party against e noi. Manuchune hodonde ami ZPM o against e gurir, ZPM sorkaro against e gurir. Iyen mui clarify guribar sangor, iyen hono ei agitation an, ei protest an hono ekko political party against e noi. Borong ami je system an soler, corrupt system, ami se system an fight guritte. Sette hono moteyo bhul no bujjo, ami bile ekko political party against e noi. Onyo party e gottago, onyo sorkare gottago, ami jo kadi udi longo. Te haje somoy nei ar, somoy bo ecche, right time ecche, ami justice anore thogi, amar system anore nuo guri clean guri. Te ami iyeno dole hobor pei, ZPM or motto bo olode, slogan an olode good governance, new governance. Te ami aja guri ZPM sorkare yo amar je demand guri, ama hoda gani te hando dinei di te amar je demand age seni fulfill guri dibo. Te teyo clean government thogai di, good governance thogai di. Te sette rather iben olode amar system ano ugure ami fight guritte. Te sette hono karone yo bap-bei ma-bon lok, ei agitation an politicalize no goccho. Mui iyen, mui bektigoto yo hongor, ba amar joint NGO torobottun hobar sangor, ami hono politicalize noi till date. Mottun pujor goro mui hono political party loi affiliate agong nahi. Ami sanyen noi. Jedine mor politics o lagibar mone hoi, mui direct politics o bhorti om de. Mui se belt, ei, iyade face oi mui mane sanyen guri mui politics guribar no sei. Sette hono bhul mui mone no goccho, iyen ami politicalize obatte no dibong de actually. Te jai hok, bap-bei ma-bon lok, amar YCA fraternity agon jagai jagai, amar zone agon, branch agon, 150 do ugure amar je branch agon, zone agon, nobu. Te tomareyo, ecche indi Rajiv Nagar hoite, uttore Rajiv Nagar zone hoite, dogine Damdep zone song, tomare ektal ami iyen aja gurir, tumi amar loge sob somoi theba, ei injustice ano ugure je fight gurir, amar loi cooperate guriba, amare support degeba bilni. Te moddedi dekke, hoyekko fake gurine banene bane, branch-ottun mane motamoti amare grina gotton de ai, condemn gotton de ai, ami bile politicalize oine oi je ham gurir, singiri mane tara statement don. Hintu dole dale bijire selonge ajole seni hissu noi. Control room-ottun di tin jone saladon de ajole. type guri dedon, print guri dedon, ugune ajole se jigune branch authority agon tara hissu hobor no pan. Esanyen guri ajibar ekkan ham oye. Adamono nangan agede Judu. Oi hi hoi date-to iyot nangan agede Judu. Jemon RT Nogoro seno sanyen. RT Nagar branch, mohila loi branch YCA Girinagarot ama agitation-an. Hintu date-to agede, place-an agede Kamtuli. Mane sen iyo edik guribar tara oloyon de, eto mane hi hoide propaganda nigilebar sadonde amar agitation-o ugure control room-ottun. Sen ami dole dale hobor pei, confidently ami hoi pari, tara expose oyon. Tara hajar propaganda phelado, tara expose oyonde ulta gurinei. Nije amare se president-une phone gurinei guri honde, "Sir, ami do iyen hissu hobor noi, ami iyot lajer, iyen hi or?" Te ami hotte olode obo, bap bhei ma bon lok, ami bujir, ma problem nai. Hintu amare je moral support do, amare best wish goro, ami je ade adora docche gurinei je ham guribong, ei hodagan ragebong YCA moddhe. Te se loge mui YCA member-uno idu, public-uno idu yo mui hobor dibar sangotte olode ei agitation-an iyot bana tinno Changma NGO noi do, umili jingiri holung, attobo Mizo NGO agon. Te Mizo bhei-uno ama loge agon. Gelle barot je school bondo elo Kamalanagar town area, ba Chawngte town area hoi ai. Ami Chawngte hokke hoi, Kamalanagar hokke hoi, siyot ekkan judo age si. Kamalanagar hoide olode jen mane Chakma area bo bana sen Kamalanagar hoide. Jekkene amar Chawngte P, Chawngte L ami include guribong sen hamakkai ami je, ba Kamalanagar include obo je Chawngte guri hobor pei. Hitte government document-ot do Chawngte age. Sette amar Chawngte P, Chawngte L, Mizo bhei-uneyo tara ama loge sob somoi agon. Iyen ami bari huji, tara iduyo agedi je ama moddedi, Mizo Changma moddedi hoto je ekkan jonjal elo, okte okte mane iye udi, jaluk udong udong udi ai. Ekku ama moddedi ektal cooperation harmoniously ami agi. Ei karoneyo balokkani dol dol ham ami guri. Iyen mui ecchette je relevant noi hine mui no hom, ikko gom somoi pele mui je hom. Te Mizo bhei-une iyot hitte include agon? Ekkare hoi dong. Mizo bhei-une iyot tarayo satisfy noi. Hitte iyen ei SSA Samagra ganot bana Changma interview no don. Mijoyo don interview sagoritte. Te plus tara indiyo nanan jagai jagai town-ot ei Samagra ugure sagori iye oye. Tarayo dole dale hobor pande ektal irregularities oyede onyo jagai jagai. Te moreover, je odo sat, je political iyegan, pressure hanagan, iyen tara ektal guri tarayo support no goron. Politically pressure gora he hai ikko manjore transfer gorana. Te mui aro ekkan mui janei dong sejendi, especially ZPM worker-uno idu ba Mizoram government-o idu, iyen actually amare hodonne ami bile ZPM-o against-e. Hodagan asole sanyen noi. Ami joint NGO ZPM government-o ugure ektal huji ami. Hidikken bile agedi Kamalanagar area jen police station age, bana ser paccho police sedak. Tara sorkare nei, amar joint NGO form gurana poredi, tarare ligito ijebe habo ligi nei, bej somoi no lage, ekku 15-16 jon oyon police personnel. Ecche community health center an Kamalanagar jen hospital hoi ami. X-ray machine porjonto ecche di ai. Changma doctor dedon. Ini honna gorer. Ami actually buji. Mui gelle barot je education minister age Doctor Vanlalthlana, tar loi hoda hoi ayo mui, phone di hoda hoi mui direct personally. Mui tareyo ei huji hobor janiyo. Mui honge, "Sir, you must have been misinformed." Misinformed gora oye tara hoito. Ete jibe minister Doctor Vanlalthlana age, sibe mor, mo college life-or, mo college-ot teacher elo. Ektal mui tale dol porichoy. Tobuyo te minister, mui NGO ham gorongor, mui jar ja iye thar, mui sette mui ekkan mor gap balance ragenei rage ham gorong hine. Otherwise muiyo do singiri hoyekkani deng pada deng ai ham boi ai. Gottung muiyo pallungun. Te mui tare je jittur pare bujei dibar seyong. Sanyen noi sir, actually ami do bappedi ikko gom somoy pele dol program guri berai tomare invite guribar. Jene tui hitte hole tumi amare community issue ugure je ektal je ham dila, development-or ham dor, jendoi ama somajcho ei elaka manuchune subide enjoy gotton, se ugure tomare lompuina, thankfulness ba thanksgiving sanyen program ragebar se iyen mane hoyong mui. Te settei arekbar holung, ei agitation-o hono political party against-e noi, hintu jigune gocchon ami tarare expose guribong iyen. Je pada deng gocchon hundi ai. Expose guri thebong. Jai hok, je ecche bidire aro je hobor pebong, ami ejette hille hi ham guribatte jer, ete amar ei agitation je actually no thamai, hoito mone guri paron obdon, na ami ob no di ejo, amar ei agitation no, amar demand ani met noi song ami je continue guri thabong. Te sette ejette hille hi oi no oi ami je WhatsApp group maddhome, social media maddhome tomare bekkunore hobor dibong, bap-bei ma-bon lok. Jai hok, hoda andor video bo bej lamba or, hoito message ani dede di kakku lakpabi no oi pare. Te sette bul no bujiba mone gorongor. Jittur pare buji dibar selung. Tobe minutely niguj guri hodung, hoito aro bej lamba olun video bo, sette jittur pare ekka shortcut shortcut gurine buji dibar selung. Aja gorong je hiju buji pariba. In case any jodi tomar doubt thai di oi, ami je CYC agi, CMCSU agi, Central Chakma Mohila Samiti agi, tarattuno top leadership kunottun tumi phone guri guriyo je hobor loi pariba. Matter an hejanyen, hi soler, hi no soler. Jai hok, video maddhome jiddur pailung, mui tomare iyegan dilung, hoboran, update an dilung. Te ettur hone hoi, bap-bei ma-bon lok, bekkune gome thakko, suge thakko, mongole thakko. Te amareyo ei agitation anot morally support goccho. Onyo dhoronor ami bile bias guri, politicalize guri, sen hono buliyo no bappo. Ami iyen toma mujungot ami assurance dir, Changma holak pora guarantee dir, hono ekkan politicalize issue noi. Hoda olode injustice ano ugure je gottak sat amar je fight gora puribo, bana sen amar uddeccho an siyen. Te je hor ebong ejette hille hi noi, oi, te parents unore aro ekbar ektal huji, ama loge je tumi sange do cooperate goccho, school authority, satro uno idu, te aja ragebong aro bobissodeyo aro pore hale tomar sahajjo jodi lagile ami sob somoi pebong gurinei. Te public uno iduyo aro ekbar appeal gurir, sombare amar jehetu continuously suli thebo ei iyegan, agitation an, je belle bidire, dibucche bidire tomare jana obo, public unore, YC unore, hai hure YC jidukko agon, ejo bap-bei ma-bon lok, ama loge join gorogi. Ecche judi no guri di oi, helle odo noi. Aje somoy bo ecche, somajcho bodoli, jug bodoli, ekkan dol bobissot banei, ettur hone hoi, arekbar bekkunore pattur turu janei janei, mor hoda iyot thum gollung, ju ju.